filling. Huh? There's filling. Yeah, exactly. Grand. Okay. Okay. Fáilteach mar sin ag an Stát Náisiúnta seo agus a hééis 8 tá leis seo sa Stát Náisiúnta agus masúil go mór le neartreidnaí trú nachta chearbhóta ein chuoib BEO an seo Canal Sport TG Cad agus chamála sin amárach be neartbátaí ein sa Stát Náisiúnta mar derma 8 ó bhí bátaí tíiste agus do go difin sport go choíide tíiste agus maicinship nearcunna trocha agus na níontar fad na sríantar fad bhil tá siad go isteach in na bátaí in seo trúnach tá taxin idáis sin rud is tábhachtaí in seo agus mu asú go mór le Coughtlan agus Courtney Daly bheits tasú fiche an cúpla núma Coughtlan as Monkstown in seo am Náclia agus Courtney Daly as Crumlin am Náclia chamá agus íos na treid ag 48 kg cé go as trollo í Coughtlan tá sí treid am Monkstown a rins má blianta héisisin and East Derny be mit brand with 4 kg Clodagh McComiskey as Gilford agus Sara Haghighat-Jo as Edenderry agus Benardina sna hill an the Connemara Turtul Queen Sul in Ganshin agus Beshit Sul Gomor leis an Tredsin Haitian a quick shot kg Patryk Adamus as Drimnagh agus Jude Gallagher as the two castles basically but both smooth agus both the service was a Sul le Trunul na Donoi Berta Cup ear champagne na Hayden agus Bert Anog Bert la Talon Intahakub a quick shot kg Shansu about Patryk Adamus a brew obviously need champagne na Hayden again Melchan featherweight agus fiche a Jude Gallagher Donoi a flyweight a tough fish door Eric Donovan Haitian Bemint a brand with Thomas McCann as common St. Paul's in Antrim common nua sin in near her bell fetish to have the France to she here reads going to in the fade his trades as a nation aid James Tennyson August Brendan Irvine came to nua the hash goes going to club in the Edenderry tá action center up sa growth Bishan a Tio Allen as Cookstown mar sin chéad about the bheits an Joib as an Stad Náisiúnta mu de fannacht a chéad bótas Carol Coughlan agus Courtney Daly a Chagadordín ansásta go mu de action seo agus bhfuil locht an high performance tá siad ré chun brandú chuid gona trední seacha sin ní mór an eile takeíisteach be coachalí amháin cadé ag chulahornalaí agus in sin na multóirí tá nó hé anantábhaach an gcuirsaí Dornálaíocht tá siad a rionta go fáil fí réad agus be cad carach sin bheith ach seacha sin ní mór an eile choíide seachas locht an IABA in seo hecinship test weim agus carach sin duna cínta bhfuil choirtinta I gceart in seo sa Stad Náisiúnta ansásta go mu leis le Dornálaíocht BEO agus cuioine go mé mu leislí maidid amach chumá an seir YouTube agus in tegan chumá agus neart go nabátaí seo agus in BEO in seo go leis na preliminaries agus mar súl go mór leis na bátaí seo ach mar bhíns go honúil rin dína tarníach as na trední seo ag an stáiste seo agus búg an chaimhint fáteag Jake McMahon as the Liberty chuige shot kg búg an chaimhint fáteag sin ag meach an céanna ag chuige shot kg bút ag Jordan Smith as the Holy Family Drogheda búg an chaimhint fáteag sin agus go dearnach ar maidin Dominic Bradley fáil búg an chaimhint a gcuine Paul
Alexandru as Crumlin agus Haghighat-Jo a bhí le treid an seo tróna Keelan Cassidy as Saviours fá an bua ag 8 kg agus Samuel Elisani ag 9 kg mar sin Greens go bouti nachhfuil a gceisten an tróna seo ach be mu a súil sin chearbáta a bhééisáin agus táid fós a fáint le Cara Coughlan agus Courtney Daly fá fi réid má cinnta gúil de cuineal súgul choirt dinta i gceart agus nícin na cótealaí ná na Dornálaíocht réid fós le heachtamach ach béisiid fecinn tú go mé Cara Coughlan agus isise i gáineal dearug agus an bheits dearug orse agus Courtney Daly gom as club Crumlin an seo agus mu asú leis a treid seo an bhirrtacum Dá nóid Cara Coughlan as club Monkstown agus VS Monkstown tá cinnta gur sin cuineal súl an tarrant a bhí ag Sean Mary's the military games sin Emmy Saul an sin agus go néidir leis má cinnta go cholanna cuasaí Dornálaíochta na tíide seo asú go néidir le Sean Mary's ach ionintach an éachta sin go se Emmy Saul ag na military games agus GB Kinsella coachalaí atá ag Cara Coughlan agus trí Dornálaí eile as a club sin a bhééisán agus Courtney Daly is Crumlin bhfuil chúiseise Críomh na héidir faoi scór faoi 22 bliain agus críomh idirmach grúteach agus taithíne se na bátaí a leis mar sin tuigeann si go má Kitá amach rimpe an tróna seach mar acinship ní Indian a cíiste a gró fós agus cheapan go méid coppla núma eile orrin go bhheicimid Cara Coughlan nó Courtney Daly teachtasteach ach mar duma neart action cuasaí Dornálaíochta YouTube an deire seachtainna seo be se mochamáidir márach le heis éon deile be mu an seo a ríist ag dó dhé go márach agus neartart action agus be daine is cuineal súl chuid gona lécha a bhí i Tokyo a bheith cheann lécha sin Kurt Walker a thread a márach be se tuairtí Adam Hession as gaile as cum an muna bheith agus nach íach treid bheits an sin a cha ben neartred ní tasú agus beo ag dóhéag go márach agus sessionháin ag dóhéag session eile ag cehead agus mu súl le go leor treid na ionintach mar deime gan bheitstíine chuineal súl a béidir márach na Kurt Walker fear an rinne action in Tokyo agus an tuairtí Adam Hession Bert ó choíad a chadan béidir níos óige be se asúl go mór leis an treid sin agus neartile márach be fear a bhí Dornálaíocht beolling go minic be darna níla hain a treid a márach be session tuairtí ar Céin Tucker meachan 8 kg a márach mar sin neart action an dóhé goráid canal YouTube Sport TG Caheadacha a nachta chéad chéanain ach mu fan fós agus fan fós leis an chéad treid is Cara Coughlan agus Courtney Daly ach éonidir takeísteach sa gró go fóil mar sin mu fan go bheicimid an chéad báta ach níl moltarí héin fós sí síos cé gur se cepi tasú ag 16 log ach maiall an na daine atá tarníachta me cinnte go rá coppród le neagrú ag locht in IABA in seo trúna agus anna leisteach bhain seo agus ciún sin rud difriúil bhín an atmosfér ag na bátaí leads agus go leorganna daine as na cumann a tuairt takeíocht há chéile don nó béad mar se na leis gon dar lá go mí iad fóver sin an lá bhés an naríomhacha in seo beo TG CAD agus beo ón Stát náisiúnta agus le gún déobh neart action nuair deidir bhí mu an seo bhí neart action an achas fadan tachar 8 ó bhí ein Dornálaíocht ceart i gró sa tí seo agus dá nóid bhí bhaint gona Dornálaíocht bhí siad ar amach go London gona bátaí cáile sin agus baras na curú stop le cholathirt bhí go leor daine caint faoi céile a Kelly Harrington agus mu teachtasteach an seo agus an taction a rinne siise agus chabrúdul bhí chulhanna cuasaí Dornálaíochta agus a cuasaí sport agus sa tí seo gon bon óir a chrú Kelly Harrington hall in Tokyo Cara Coughlan agus Courtney Daly i ggéire críomh na héidir ruta sin rud is smúth ó féin agus béisiid i ggéire túsmach ar lei sin le bú an seo tróna ag an meachan 48 kg mu fós a fannat agus mar de ní na moltarí héin hé sí síos agus cai bheith andíon go bheith siad bhfuil cholathirt ceart ach mu fós a fan leis martí amach agus go honúil in seo bíon fear an gléis méad a gotha agus amach agus in dhearrant cedhhaint tarlú a ní tarlaí go dtí seo agus mu fós fanach leis gorhain tá cinnte in seach tééis se seacht agus máta sib díúisteach a glár agus YouTube níor cháilte tada é chud gan action go dtí seo bé mu a tuasú le Cara Coughlan agus Courtney Daly go scipaí ach tá mu fós fannacht le tróir go bheicimid céanúir as siad
with Azul, let both them up. Coughlan was there as Monkstown. Rugus told you a taloi, agus and yours. She tried to get different hung she, Suska Block Lia, agus Beshisha, a car and Vestarok, agus by Courtney Daly, as Crumlin and Chamlock Lia, Beshisha car and Ganzi, Gorumshin and Vest Gorumshin, agus well, what Viego should I heal it? Took up a suit, so I can in the near roga, a Hullafred, Dornálaíocht, West Holstach, so grow and show Edenderry Shachten, a Verash, it's for different a Verash to grow, Shachas of a spiral. She merged up to make it to the Ferash. Agus, like we say, give it near action, power, and then a shot and a shot. Besha our father don't know in you Holschmach, Erin, Durn, Noel Woode, in shot, HEG card, Agus, it's in the morning, Agus the Nacht, Agus in Tachten jogging. Took him internationally based nervous, he's been all the time, kind of base, and he had tried to bone. It's a Coughlan, Agus Courtney Daly.
Fáilteas mar sin agus fecinn sib go muidir leis anseo agus fáilfií ré an chéad tréid anseo Cara Coughlan agus is sa bheistes dearg a bheisi teiste second as Monkstown agus Courtney Daly as Crumlin. Cara Coughlan ar dús agus is sa gáineal dearg agus a réiteor déanaan check anseo ar ceart mar chundú. Courtney Daly sin sa gúine gorum as Crumlin agus muidir fáilfií ré an cheann agus I chéad bóta cearch 8 kg anseo agus was a súl gomór sin ceann seo agus I chéad bóta héis 8 BEO leor daoine súla seo a ginnte bhfuil siad ar fád súla seo agus bhil mai an trip ní Edenderry sin seocht a Courtney agus na daoine tá ar a gáineal agus a bhirrta go fáilfií réid gon chéad bóta anseo agus súl. Buína mé chéidir 8 BEO tá mu tasún seo agus bhil fecinn sibir sin ar dús Coughlan sa dearg a tógeal Canisceán ar lábhuiilech Courtney Daly tógeal ceann bula deasan sin ceann deas agus bhirrta go tú ceann chu chéile a cha feiceann dearg cínte Cara Coughlan as Monkstown agus tógeal Canis in sin sa lár a cha go máin sin Courtney Daly le ceann bag deasan sinnice agus buna amach. Jab an éibre bhirrta go scéiles ceann deasan sinnic Daly réitear all up Cuineal súl ar I chéile a Cara Coughlan go máin sin agus an Carol Keane Holcomb Keane Carol Daly as Monkstown Keane's go bheisi beanú ar Sean Mary sa bátaí cóiltaí na clufií military a si did an taxin an seo go gotí seo. Tá go deas bhirrta go má Keane's go sé nervhí seach chéis cearcha hocht chéis 8 BEO a níos tá Courtney Daly den níosár a chad Keane si ban tolo ban Monkstown Cara Coughlan den níosár Courtney rálé an brúsin a chuineal gimocht agus cuineal leis agus a ggéire an lua sin Carol is in go deas an seo ceann deas an lámh clé ceann an lámh clé ceann deas an deasog jab a ríist níosár sin a Courtney Daly Courtney ceann deas an sin a Cara Coughlan an lámh clé a ríist deas an ggéalacha sin go deasacha ceann eile agus níon fíocha bhfuil Cara Coughlan de go máinseach Courtney tíochttasteach níosár an brúchan Keane an tamar fáta Cara Coughlan jab deas an sin leis an ceann leis a deasog Bhaid níos gnóí an nuair sin níosár Courtney Daly sin Bhairrta go bhfuil eiste bháin agus chéidir is Courtney Daly a tógeal Canis Beidir ar eisle Cara Coughlan fós a brúchan Keane as Monkstown ceann na clubnaí is rathúlann se sa tí seo réitear rá chluigeann na chuineáil suas gan bheith chu síos a chluigeann an tam sin Bhairrta go bula faoi chéile lár báir sin níosár sin ceann deasan sin Courtney Daly bhaid níosár le lámh clé agus for sí glíime sin go deas ceann eile bhirrta go ceann ag Daly isteach hasnach ag ceann eise Cara Coughlan isteach an ngíal bhirrta go bhaid níosár níosár sin jab eile agus níon faoíoch go Cara Coughlan níos gnóí ceann péidir deasan sin le lámh clé ceann eile le lámh clé agus tá lámh clé sin a gaibrú go Cara Coughlan go deasacha bheistes dearg atá Cara Coughlan anseo Tíocha cuaig second fácaí in just géadbóta Courtney Daly ggéir tíocht an Keane an cáineal rála ach ceann bula deas an sin ríiste Cara Coughlan go deasacha bhfuil run eile a cinn bheisi ansásta leis an géadbóta seo Carol duna go má tógeal Canis ar lábhuiil agus cús an lámh clé sin Clé deasacha ceann bula deas an sin Courtney Daly de second mar sin fácaí sa géadbóta ó ceann bula deas réitear rála ríist chluigeann sin a chuineáil suas gan bheith a chun síos agus i chéadbóta thart de Cara Coughlan agus Courtney Daly agus le cinnte go sin níosásta ar me gar an réitear agus bhaid níosár bhaid níosár anseo agus Coughlan sa dearg beidir bhaid níos láide bhaid níos cumasaí go dtí seo Courtney Daly ggéir bheith a bhil fád lecha Cara Coughlan tógeal Canis a lár bhuiilin sin agus cuineal i glím ar lár an bháin ar lár chrón sin agus cuineal is dóigh luas agus chuid luas isteachchan agus gaibrú an dálámh agus de fór cóirlinis an dáhíomh me ginnte go mé cáineal Cara Coughlan ansás leis an túsin a bhíice a chachmána sin feiceisib Courtney an sin Courtney Daly as Crumlin a ginseachta Haghighat-Jo i gine sa darbóta seo Cearcha 8 kg in bhirrte agus tá nó Courtney Daly a chrú bútear faois go fiche bliain agus idir bheannach go dtí seo agus an neachtaíice a mar sin héin go si be níosóige Coughlan mar sin ré an darbóta an seo agus an dástúil baint amach agus Cara Coughlan sa dearg Courtney Daly sa gorum
Darbalta, fortifying Urwan and affection between Carol Coughlan, Tiachtach, and is a Girustach, a Zirustach, or Courtney Daly, Girve, a guy in the Custody Sar. So vertic of a fanacht. Mission Spashin, Lava Skipwinch and Carol Coughlan. Sent a Gadasni Sarge to Courtney Daly. Daly she Gadas or Yesh. Hashi Das or Gadas. Sent the Ishtakach, Yarin Lay, in Conscious Haha. Isar. Isar, one Skipwinch and Carol. Gan Das and Courtney Daly, and where she Stach at Ingila. The Conchkopig. Carol, Courtney and Bugger, what Isar the door about the Shun number V, she's a Gakan. Coughlan and Garen Costation and Wogushkapi. Garen Dassa goes on Tomshot. He saw in vertical to start like Hela. He's can't bullet all in chin as a Dassa points in chin at Carol Coughlan. County the Rolla Courtney. Eve Toastig is Eve Tog Tom. Carol, Gera, County Woolistach. Vertical Conchin, Count Dassenchin, and Dasso, Jabella Dassenchin and Carol Coughlan. Count Ball in Chin, Hawkon, all in Chin, Carol Coughlan, Tidachstach, and a Smote in Chin, or Courtney Daly, Skippy, Tashi Bullock is a Harted, Nóiméad, and his previous second Falky, the amount of shot. Vertical Bra, Vertical Hobron, Daho, Charlie Rollum, Vet Bullet. Ishkupig is a bug of Jacket Courtney, Ashini and the North Carol Coughlan, Cownell Karen Coughlan Rolly, and Lewis, Told Canis, Edwanya, a Gazession Tinta Kate East, and Chester Grove Bullet all in the chin, Carol Coughlan. I guess a Courtney, on sheer, rates herself to come out. Fred Monkatisha, Haghighat-Jo kg. Or to quick your couple score lol, what's the motor shot, Courtney. Rates her up. Hodge sausage gone chin or one up with a dancing chin. It is the Carol Coughlan, Wadney Smore, it is Cholur Heinzen, the boaty shot, go down, the Carol Coughlan, Brucha Keen, Achlich Eke, vertical with a count dancing chin, Carol Coughlan East, Lewis Junction, Hawkon Allen, Edit Love Clay, Conrad Allen, Agus Eastach, uppercut bag dancing chin. Agus she didn't his ass. Love Das, Cousins Wanchin and Courtney Tush Tershunish, and he saw Courtney Hashi Conchin, he saw. Each door in the Carol Coughlan. Kieran Lotion, I was in County Raleigh, Lotion Chunal Toes. I was Carol second immersion Focky. County Carol, Bullet Wadney's Orange and Courtney Daly. The Gagishin. I was in County Raleigh, Gashi, couple of County Lachan, Ninewa, a very old cousin to Feckenship. Carol Coughlan thought she saw us the whole thing keen. As common Monkstown. JP Kinsel and Coach Elliot take care because through coming chin. It's the boat elite, because Farwan, Sean Mary, Donnoy, Tosta Miller, Game, Tessica Falk, Vertical Bacan, is what you saw. Carol Daly to the Reach, the whole one of the Carol Coughlan, Toshi Khan, May Chin, Bully, Tasha, Ho, Lord, the Catholic, 14 to the Nice Orange, Carol Coughlan, and there's an issue. Issue Sadarug, as Rugu, Dogu, Cholaway, Ohang, she block Leash, and Tam, Hossashi, and Dornálaíocht, Agus, I will tap out one there. Quebecashi, Courtney Daly, as Crumlin. She followed him, what he sorts of door about to bid it. Agus, the Togal Sausage Show, Agus, Carol Coughlan, as Monkstown, as Blocklia, Courtney Daly, Gorham, as Blocklia Hama, Haghighat kg, Headbota, in Chester Stod Notion to H8 agus go leor dína fánach go bheiceach siad níhain sport tíiste a chu Dornálaíocht tíiste agus muidir asin seo gan mór an dína istin seo mecin seo gan aon duna choíide istin seo eisteach bhealach ach nach aonach bhúil siad teachtar asin stúil amháin tá níosnach agus an báta dearnach idir Courtney Daly san orm Courtney Ray le seaasús tá sí seaasús go dtí hana hain Carol Coughlan sa dearug ní tiise seaasús tá sí tógáil sinní tá sí chun máisteachan second imi agus se an báta dearnach Darragh, atá Carol Coughlan as Monkstown, Courtney Daly, Gorham as Crumlin, agus an báta dearnach, báta trí, réile tasú. Se an báta dearnach, vertical bula fi chéile go das, mar atá an mass antáh tas a sport shot, wadní sár le Courtney Daly tús an rang báta shot. I gur beidir canas á sin bula all in sin Carol Coughlan, I chun brúir íst Daly, Coughlan bulchan cín. An láh sin tucin úsaice agus rís can jab all in tíad isteach a srún a Courtney Daly an tam sin. Is á Courtney Daly can sí caiisi cúpla ceann ceapin a chás amálta seo. Vertical bacá go dasan sin agus vertical bulach a rís Carol Coughlan a brúchan cín momentum sin an brú taice. Carnell Courtney Daly rálaí éalú sin chuile stas a lár sin a íon siad an sin go das. Tá honmid go dé fós fácaí sa málta seo.
Anti-Fulan seo gan mór daine. Tenta go man sin Carol Coughlan. Carol's in the Gadasa sin jab sin. Ian si Gadasa vert go garga chéile. Réitir sásta. Ina dó faoach bhfuil Carol Coughlan hééis níos smú builíocha sin háithán sin trí cín. Gan go caite ag Courtney. Courtney I gira. Dasó sin úsáid, gira an féint beag úsáid ach tá Carol an sciúpaí sa lár. Courtney na siráil é. Can eilech. Can bul eilisteach a tíomh chluigean an genera. Tír isteach na hasnachaí. Agus a sé sin dinta go deasa Carol Coughlan. Agus a 9 second fácaí. Sin ceann deas álainn sin tír isteach a smotaríiste Carol Coughlan. Carol gira brúchan cín. Courtney gira éalú bach tá sé a torsúnis. Smóta dearnach agus harta nóiméad agus 50 second. Carol were fixture with Lewis take she cool keen as custard off the car ticket. The hotel father scorer after she the crew Burnley in Chingavate Shinan on custom Chinoskas option bullet das better and thief the love to Shachas on Durham. It's the good session. Courtney Salar. Carol what is glory just to grow. Agus an County roll Courtney gosh she couple count the Haha or the Haghighat-Jo more on. Agus an bug fixture the cost based fall Tershach Courtney. Carol Coughlan an láid in seo. Dá lámh clé go deas an éasca sin bula deas an sin. Hí ríist an jab sin lámh clé. Cáin eile. Agus cearcha second. Bula eile jab sin lámh clé choulúir. Casan sí. Sin sí lámh clé le spáisiana. Agus tríocha second fácaín seo móta trí. Is móta dearnach idir Carol Coughlan's Courtney Daly. Carol wad nís grahéis an sin wad nís mú gan bulí sin catike agus uair bhain eile tan jab sin gaibbrúte támar fad nís ar Courtney Daly sin 10 second is fácaí sa móta seo agus sa thread seo tenta go deasa Carol céhrús I chéad thread leis sin seo le 8 míag agus sin éiad in a vertical agus a vertical cant le chéile agus go buchas le chéile éis 8 míag bhfuil Carol Coughlan as Monkstown's Courtney Daly agus Crumlin sin the vert a bhí an tunaracham éis an saoire ítach agus a méid banúach gur siatan mar vert a bhí ash an just a grow sa stad náisiúnta áit a bhí action ítach a feicise cruisgan action agus Carol Coughlan a bhád níos gnóí bhád níos gnóí gan an dofaí agus mar éon uairle bheith mar dearmid Locht na common fádan seo as Monkstown's Crumlin ní bhád le tíochttacha go bheith siatan an seo a tú takeíochtach an réitear chu ceist vertic go teach agus te go chóir ceir leor. Vertic an vertic an sásta agus do nói choile fan údais go bheith agus a grúte Carol Coughlan as Monkstown ní an dod faoi choíide unanimous mar dearn siad Carol Coughlan a bhád níos láide as cum Monkstown. Tá cinnte go bhla Courtney Daly an túfás as agus ise bhád níos óige agus búte faoi scór fiche blian agus idir bhánach a grúte Carol Coughlan as Monkstown I chéad an grúte go sin agus béisi sin a chulchan cín agus I chéad bóta eile agus choíide rúsí go héasca é agus te an lí agus go leogan is gcónaí tríocha fiche seach, tríocha fi sé agus tríocha fiche seach mar sin rúsí cholle bhóta choíide ar na multarí agus bhfuil bhí mu súla sin choíide sa móta sin agus well Carol bei sí tuigh sé gá sí féú a grúte gomaithe háíide sa móta sin agus bo dragus tín chébbóile agus se ceanna bhés go leordíine súla is na Hián agus go maras hir as Edenderry achas Canada tríúir tá críomh Canada grúteice agus fear do bhenim Stephen Bailey fear céile coachalaí ítach fear ítach bhí léile cuasí peile hesin hall I Canada agus tréáil mar chotíí profession. Tá donna chuí críomh na héan an seo an déirecha mar sin tan dách ríomheice agus bhfuil lu sí ruútócia go sí cuiinú Paris agus go sí gur trade in Antí na héan. Tuirsí sin a Clodagh McComiskey as Gilford ban eiletéis sé chríomh na héan ruta fís agus críomhcha ola grúteice chamá agus bhfuil ban a Fred a head mar Freddie Garmún chamá mar sin mu a súdas ganse de Clodagh McComiskey agus Sara Haghighat-Jo agus súgamórla seo ag mechan siod American chip sin fecin chip Clodagh agus Carol Coughlan bhád níos láide agus an luas a bheice agus choíide bhí sí bhád níos láide ná Courtney Daly sa móta sin
fóla Courtney gmáó agus fecinn sib chumá an lús bheice agus í cá go leor mar fáilí réid gon chéad bóta eile an seo agus sú go mór ceann seo. Ní le chéadhóta an trúna seo neart action eile BEO ar YouTube Teacher Cad dá Dornálaí ré le choisteach sa chéad bóta eile go dtí seo agus cinn sib an sinna chéad bóta grúte ag Gute agus slachtfur eke a gunne Courtney Daly agus fóla Courtney má leor faoi bhóid sin a bécur Coughlan ash a chuige cear céilo agus agus Clodagh McComiskey agus barú ar sin gorum a bhéis gorum agus Sara agus bheicimid in seo Clodagh McComiskey agus Haghighat-Jo an bhirrta canta chéile agus is go mór sin treid seo ag chuige cad KG Banasola agus Banas Canada in seo Champagne Canada agus Champagne chéad mar sin fáilta héan bhirrta go sa lár agus feic dúmhann sin atá ar Clodagh seachas an dahanna eile go dúmh atá Clodagh agus gorum atá ar Sara Norbuid sin tá cinn tú nearttíine agus Stephen béidir na meas a breanú a treid seo Champagne tíú ar thuaisí Champagne thuaisí críomh Canada agus críomh na héad bútacha chumá bhirrta go bhád níos sláidre agus tógáil second an seo ar dús Clodagh ar brúchan cín, Sara, tógáil, céim siar, tá go deasan sinna Clodagh, bhaid níos óráis, chumá ag Sara. Bhirrta go fánacht go bheice siad, Clodagh, caithe ceann an sin, níor bullet láid a bhíán, tíomh chulaigh an seachas éire de bhíán. Bhaid níos áirin sin ag Sara, tá jab deasan sinna í thocrú síos, tá go hálann sin éalún sin ó Clodagh an tam sin Gilford, a Clodagh tá ráis le ceann deasan sinna sin deasóg. Bhirrta go bhí an bhearna sin aimsú, cosan sa bhise síos. Gaibbrú le chéile lár buil, ní léon éis can a thógeal ar a treid go dtí seo go fóil. Tá go deasan sin ag Sara agus Clodagh bhirrta go cáneart. Sara agus í catha gorum. Clodagh agus í catha dubh ach an capín dearg. Sara is tógáil canas a lár buil. Tá go deas éalún sin faoighóg Sara. Fásta ríis Sara a géalún sin, tá go deas aice ceann deas catin sin aice. Bhirrta go lár buil, deas na heastachaí. Réitear róla, stoppa. Bhil treid ríis, nó lu go léir fácaí, smóta seo anán. Rá go dtí seo, bhirrta go treid go má, gan éidir héis canas ceann agus sin áilda í Sara Haghighat-Jo, ceann deas an sin in lámh clé. Agus sin buide deas an sin, agus tuair sé sin miste agus Sara. McComiskey tí bheile. Sé chríomh ile éidir faoí, agus sé cín a gúigáil a gútaice. Mar sin tá neart gútaice bhirrta seo. Tá go deas, jab eile ag Sara an tam sin. Clodagh is gur bheith go beidir til a brú. Sí jab as a chéile, ceann is deise ceapan sin ag Sara Haghighat-Jo. Put a deasan sin éalóiste hálann an sin. Déala sí go hálann, sí síos ar an gugad a daide síos bud sin lámh clé. Dina Clodagh sin sin bud álann sin ag Sara Haghighat-Jo. Clodagh McComiskey tíocht ar así héin. Agus Sara Walton seo feiceáin agus tíocha second, tíocha cúig second beidir fáceáin te géad Walta. Bhirrta go cúa. Réitear rá na Clodagh. Glugan seach an sús, bhfuil ceann seas na heastachaí, ceann steach an géalann sin ag Sara Haghighat-Jo. Bhirrta go treid go hálann. Bhirrta go bogad, bhirrta go catha, 10 second, agus géad Walta. Come on, is atrub. Agus go hálann, bhirrta go sin Sara bogad, sin bud álann sin lámh clé agus lámh deasóg deas agus a bhirrta sin Sara Walta Dornálaíocht feiceáin sa géad Walta sin agus bhirrta go mansásta ceap go dtí seo i chéad Walta bheitanta agus dúir siad Courtney is go bheice siad céad a dhéanamh siad agus bhí mar rá
Sara Haghighat-Jo tíú chuisiigh championí críomh Canada agus an sin don nó chuisiigh críomh na héireann an nó deile bhí na líteach bhí sé sin BEO tríúna sin agus neartíine mai cinnte hir na Hián atá breanú Fredse agus neartíine atá breanú Fredse mó Canada a Clodagh McComiskey agus man dear Fred tahead faoighó mar Dornálaíocht professionach neart action dinta sin chamáile sin faoí séchríomh na héireann agus shaking churíomcha ola nach choléisce grúta grúteike agus chuige cead KG ag Martacub agus bhfuil tá sé se suas agus ggéar an le harint tá Clodagh síos agus Vertacub inis fáil faoi réid cóirla fáteacub an táfatá agus an cumann sin de Edenderry ceann na cumann is ága chuirsaí na man cuasaí Dornálaíocht agus neart chuid gan na Dornálaí Sara bhíonn bhí tréid mar sin darbóta Clodagh gur chug brúchan cín tamse Sara na go má Vertacub go cáceán Cahan Clodagh ceann ach baid na Sara Haghighat-Jo ceann eile bhla Clodagh holchan cín tamse bulan sin steas na hasachaí ag Clodagh McComiskey tinta go deasacha go brú Sara Haghighat-Jo tetarás agus gur an fáinne sin amsú agus an jab sin a brú cháceán deas Chótealaí rugú tú go an mhortú réitir ó lei stoppa agus bheith céisteach lei agus Moltor bhá lei le cuamach Vertacub finish agus Sara bhálta feici an gotí seo an dáir ceann Gur a bhrólam chulchan cín stíl beagnaí different a Vertacub Clodagh gur brúchan cín Sara gur an jab sin aibrú gur bheith go nóch sa bhéta sí gur bheith a buna ceann díireach sí rá sin ceann deasna sí Sara Clodagh teachtarás a Vertacub ach mála tú bulíonn sin agus dinta go deasacub gur an brúch ar éidir chéile Clodagh garú stíl an sin cos cléigus an sin an cos deas Sara brúchan cín steas na hastachaí sin ceann deas bunt ag Sara steas a glúigeann an sin Vertacub inis tógad ceapin onal tá nóiméad agus harta síocha second fácaí agus áran sin tíirech ní méid féidir scóirní amsú Jabig sin láh cléin sin ceann deas an sin ag Sara Haghighat-Jo an deasach tá as Clodagh McComiskey a cúpla ceann deas agus cúpla buile lena láh cléin sin ceann le deas Vertacub an sin mála tú bulíonn sin Táimsim sin ceann álaí deas san na hastachaín sin ag Sara agus well siod buíontach mar tá standing countertein agus sin scóíontach an sin go Sara Haghighat-Jo Edenderry is Canada agus mai cinnta go leordaine a Connemara a breanú a thread seo agus sin túsmáce sin ceanna le lin láh deas an sean tam sin a bula álan dintaige taithí iontachaige a bheith thread íháin sa tí seach a futfad na crunne cúpla bula ála tá sí go brúnis ag Clodagh McComiskey Clodagh ag ggéirú éalú ach ceanna le lin láh cléan tam sin ag Sara réitir rála go haisí cléig na chuneán suas Sara inis Tá sí Jo ceann eile bulta an láh cléin is gaibhrú can sin ceann deasog Éidir ceann sin amsú Tagann sin is gur clog na náis máta seo sin ceann deas bhainní Sara Clodagh bula deas a Clodagh an tam sin a chu ríis Sara bula ceann álaí na láh deasog steas na hastachaí ceann eile bula sin i duine domáiste agus feiceann sa máta seo tá Sara le fásta steas na máta seo Clodagh gur ceann cháis ceann na láh clé It's second fought to Fácaí Vertacub Clodagh McComiskey go an cín tamseach Sara géalú agus tá sí scipaí agus sin pótamá in sin go bhean tá cágorm agus be sí ansásta sin gan sin mar for sí cúras gan sin Clodagh McComiskey tá si sin gur thuirse sí sa gan sin nach Sara duna go más a gan sin agus bhí mar caiint faoi club Edenderry sin ceann na cumann isláid go chósaí amán agus ar tháinig Sara ar dús as Canada bhí sí rágur sí chotóí leis méid bhí ar bun a go pí an sin Edenderrycha tá cinnte go mé sí caiintead hid thread seo le Stephen Bailey tá cinnte bhfuil Stephen a breanú agus go an sás leis an máta sin agus bhfuil bhí deacrachtaí a go piocht doháile agus méid a thar le COVID agus bhfuil sí le caiint faoi bheith méid a trade a báras an gceann na héad an Clodagh as cum an Gilford agus beidir faoi bhrú sa máta sin ní si go más a géad bóta a beidir go thuirse sí agus an scéal sponsor an tíúbáta agus an fáil faoi réid chuige cead KG atá bhirte a trade an
vertical off your raid. I'm going to see where right to go. Fannacht gewechselt. It's Clodagh is Gera Bruchen Keen. Like two Samota. Can't just caught it. Sara is Bruchen Keen. Well, it's ass and chin. She wadnies Ganohi. Vertical thread come out. Right to rock on the turn just now. Row can vertical. She can't dash. Trap dash and chin Sara. It is. She Bruchen Keen. I can't dash. That's the hassle thing. Chin Clodagh. Clodagh McComiskey didn't get dash and Tamshin. She's a Laura to Sara Gera all in Keen. Clodagh Gera. See if the staff needs good. She couldn't on Larshan. Gera Bugger. Clodagh Gera Bugger. Leis to Ronella. Stasna Hastachi. Love Clash and Stasna Hastachi. Now Sara is in a couple of thread shot. And it's Tasha Gabriel. She count all in the chin. Sara has job. Bruchen Keen, so she brewed Ashery, she fucking with the door about to H-hearted, Shaska second hook, she Canis, he's in the road Keen and shot. Clodagh, she could pick on the Chaha, she tried to come after, she made a Torshu. Threads man Fekin, Shasta Dora, threads and Chine, Sistad Notion top. The Bouty Rave Holly, Creevna Elites, and Sean the Blay on the shot. He holds up thread a bit and shot RTG Carton to go Hall and Chinik Sara count in the log clay. It is just the has to be a guy brew and plug-in. I'll get a guy brew and the has to be. Ale and Chiga Holland. Right to rock on the brew and Keen. On the Crown Sportion. But even he has to chug a D shot. Can't just cut to Chinik Clodagh. Clodagh is count. Niaidin late, in Guiding late. Bruce not expecting on Bogish and Sara. Keen as Hela, a cut to Clodagh. Yeah, they count a bit. Amshoot, they didn't count Amshoot. August count in love clay. Sara stachs the Lawrence, stachs the Hastachi. Nóiméad is begging in the Hush Focky, mounted Drimnagh. Kay, hook is it eye. Creevna leads the Blay on the shot. She can't dash but Sara and Chinig as he reached that she couldn't dream. August loaded Ed on Ed a grow. Crohn's Boston is a hand vertical. Durfee count more and chin. You're right low. Clodagh raw and Cleggan chin at Tits East. Right to roll like Kashi Achanyal Soast. Yekach after Sicha second day Achanyal Soast at top. Sara Bochen Keen. A lady she should have been a different Kadisha. Bugger at Sara should have fog she ish. Creeve hut the tea rotal Gannon to Gneeden. Set the Hall and Chin Ale and Thompson kill love clay. East door on Ella, Hawk on Sea Keen, Keen Catch and bullet all in Chin, like Sara and Chin, I guess that when Feck was cool to Ella and shot and Dora Con as a thread shot, I guess Chin bullet all in your chin, Sara has a shot, I guess that. It didn't would I had to 10 seconds I'm out the shot, I guess the threads actually but Paul with it all in your fault. I guess McCann to commission dance off to Brandon with a thread chin, I guess Brandon Ash Edenderry with a chin, I guess a couple count Ella Cocky. Clodagh, Caha, the girl said, it's a Caha Gallagher, Mass Marine Aguni is a vertical, Happen. Come here, should sauce again, it took the hill on Haitian Mountain shot, I guess, and Da, Jude, Egg, Sara Haghighat-Jo, I guess, Pesci, and then sauce to Clodagh. What is organized? I guess I've been the Tahiki and the Kadisha, it's coming Gilford, well, to Gunyat Champion the Hayden, I guess Champion Canada, I guess that band Thai Gira of it, Brand New Idro, Paris, I guess, I'm going to commission Gira. The coach Ali, it's a shot of Branu. I guess Muller, I guess Peter. Oh, to want to mach. I found the Hayden. A mach and shot. I guess Peter. Right up. Hey, the wall up. Both to mansion. The holding kid went to Sean Navar. I guess well, he did. And Sara, good technique, Sara. I guess Sara Bokach. I guess he's on Sosta. I guess McCann to go to on Sosta. Go club Edenderry on Sosta. Stephen Bailey on Sosta, agus Bouta, Rútake, a Gunne Clodagh, McComiskey, Clodagh, Dímach, a Chepa Grossa kick where she susnai, Count the Band for the Sara to the T-Shine, agus well a Grúte, ag Sara Tricha, Fiche Cúig, ag Multer One Tricha, Fiche Schacht, ag Fer Ella, Fiche Lee, Fiche Schacht, ag Kian Elevion, agus Tricha Fiche Cúig, Fiche Lee, Fiche Schacht, Marshall, a Grúte, Goré, Horide, agus Feckenship and Lewis of Eke on Lewis,
agus an choramíocht agus an boga sin mar smú if hí aicsean trúna seo mar vín go le mar bhíice nó rúsí críomh na héan in seo sa bháine seo coppla blian nach chuin agus an sin bhí go leor daine in seo agus lucht Dornálaíocht na Hián dan bhí Thomas atúla agus an tótó grífa in seo Thomas agus a chuil go professionta agus go le Thomas atá a tréid a Monkstown ag an copa seachtain a fecinship an difrach béidir sa gaiid an Edenderry tuairt lé an báta sin agus tuairt lé an trí bháta háíide agus dinta go cumasach dinta clisteice agus dinta go ré a cha Clodagh báta dintacha a fecinship cúplaán isteas na hasnach i chóirta se sinní agus háíide bhí hééis tríbáta bhí seansan sin ag Sara canas a thugáil Adamus agus bhfuil na thug sí canas trades bhí se an éiscate fiile agus búte i deasacha agus tíocha fé cuaig tíocha fiche seacht fichaní fiche seacht tíocha fé cuaig agus fichaní fiche cuaig agus fecinship cúpla bhile áil in seo teúas na immert agus Sara san gom roiskipaí roláide sin bud all in tam sin an láh clé agus sé cean ar rinne domaiste agus ríist an boga agus a crospás te héin an láh clé antáhachtach agus ansásta a cha bag mu rá agus se béidir cean mu sú go mór leis an chéad treile a Sara ansásta agus a microchip ní me a gardún na láfa in seo níos smú fi láid a se báta mu sú go mór le agus é 7 kg agus é gáil Darach Patryk Adamus a Drimnagh fear a bhú champion héirin agus an sin sa gom tá Jude Gallagher as two castles a gundé hirón agus me ceap gananiship an fear tá tíb leis an fear sa gáil leis céile ach Eric Donovan agus é sin an tócail se bheróg seo agus Eric Donovan i bhí seo TG Care an lá a chrúise críomh héirin Patryk Adamus as Drimnagh agus Jude Gallagher mu sú gomór an thread seo it's há Dornálaí intach óg atá techan cín fearháin a rú críomh na héirin sin ag featherweight hobbies níteach na Patryk agus flyweight a rú Jude Gallagher fiche a verticub sú gomór an thread seo agus beta nach de ceappa go mar na chéile choúa seo ach ag an meochan seo ag 7 kg verticubis chuineal súl níos áid Patryk Paddy má vín tuairtead Jude san gom verticub caha go leor sin verticub duna go má so tarnta chéile cahan Jude cá mór sin nach níon inis buile a áil agus go leor tíine súla se cean sin cin gan all in sin ag Jude a cha leis le Paddy Adamus agus a verticub breanú a thread seo agus a breanú isteach éis coppla second ag bheice sin ar cleachta go bhirte seo a breanú a chéile versus effectively Lewis and Patryk Adamus did go hall and get a spás a chroch hain buna das Jude Ash and Jude Gallagher and Love Clay Eva tad did a vertical Steve Bagley different Jude Bochen Keen jab das the Love Clay with buna dash and Love Des Irish vertical in Chicago and Lord Brie feckin to Lewis like a arrow shot and Kifa Gorbead champion in the Hayden river shot Fair Drimnagh agus fair two castles the Sugamore Dash can all in Jenny Patryk Jude to Dash agus count to just the hastige agus a geist to gear to McCann le licht the Dornálaíocht Eric Donovan tá sa gáin le agus céile níos ár ag an meochan seo navigation le fair mar sin vertical Lord Wheel Steve Bagley different vertical Patryk Adamus the love begging níos ístige Jude at the command chin Love Clay so big das and chin Jude did go hauling agus vertical bin to me chéile chasin a go na rope ein agus Paddy Adamus Darach Jude Gallagher signorum tí a bua sa gaibrin seo bora oscail suas chob sa máta seo ag 7 kg cean in Jenny Patryk stas nas like dara cean tí go das and chin ag Jude díach na bhíon réite hall roll gan a bheith tarnta sa chéile nu mu bháin fácaí Fairmór Dornálaíocht Drimnagh Kieran Gallagher orlam go then thread to has to mo ekel tell shot in a shot is gadi shot tá se go má did the call in Jude and Love Clay díach na bhí Patryk Adamus Paddy Ash let cean eile so ní net tá de vertical Jude go hall in sin and Love Das in and Das agus uppercut Das and chin Jude Gallagher Eshin Singorum
Patryk Adamus sa Darug. Vertical bug das ó sin all Patryk Adamus an sin Haghighat das an tíú ceann go das agus well beidir go clíoch láid an teag Patryk Adamus réite rá gas an clúdach chuil suas ach cúpla Caiise an cluganna bhóga beidir níos mú Jude. Vertical betach le chéile Patryk bud ceann seas na hasachaí ní ceann beidir scór a bhí an. Patryk an síos na an níoseo ceann eile bute Patryk Adamus an easta Jude Gallagher ó sin bót das ó Murta Cup agus héis an tríú med bhil sin bóta iontacht le feiceann sin idir Patryk Adamus atá sa gáineáil Darug Jude Gallagher sa gom agus ní tá mó atrug beidir go síocht na Patryk Adamus níos láide Jude is isteach is cúpla ceann iontacht builteige agus bh bééis fáil Courtney seo bhirrta go Patryk Adamus is Drimnagh dá nóid ceanna communistá agus is cála lu is sa tí seo agus an seo am nach lia agus tíhile Jude Gallagher agus sin má bhí mar rá tlúistúr bhfuil fear ceanna Dornálaí isár níomháin go chuirsaí amateur ach béidir na ceanna Dornálaí isár agus is taine bhí atá an seo sa tír seo sin Dornálaí Eric Donovan agus Eric Cantlis agus ggéirbh tróró agus vertical géisteach go géir agus tarntisteach onal agus darbáta bhí sár chéadhótain idir vertical an deachar bheits cé chrú an ceann sin agus in dónam go mór an idir vertical champagne in éidir mar bhí rá agus an darbáta bhís cinúnach chonig sib ar gan tára tá sé an deachar heachtar eis mar chuinn tún chéadhóta i chéad áchraid feiceáin téún chéadróta nó siad darbáta Patryk tá go dasan sin Jude in sigur bheith ceann á leis cínta chéachta Patryk níos láideach a bhí Jude a treid go mar rih sin Vertical go bhanis tíiste Patryk fá cúpla ceann das a tíbiste tíad líon réiterálam a bheith scíile chéile Patryk hála níos ísle Nis tá réiterális cá sé ráis níiad tú a bheitcha ísile sin agus do chlugan nach chuineáil suas Jude gur heachtasteach hang sé steach sin vertical Jude Gallagher cá go leor an sin gan ceann go dtí seo gramú ceann das Patryk vertical ceann isteach na hasachaí caite Jude Gallagher vertical til go hálainn Patryk isteach le láh clé Jude gur an ceann sin amsú le dasóg vertical gur luas chud isteach sa treid seo tá sé treide luas lastra go dtí seo ceann isteach sa níl an sin fáte ag Jude bud all an sin Patryk Adamus bud all an busy ceann is hart a feiceann trúna seo sa gró go dtí seo go Jude dólam se bhaid níos go isteach a dar ceann vertical níl si géire é chéim siar ó galach Patryk duna go dasan sin láh clé sin dasog uairháin eile agus Paddy Adamus an seo tá sé ansáasta leis go dtí seo tíomh chógus Jude réiterális gan bheith a tarint gan go ggéir bheith gramúisteach stíl an difriúla go vertical boríide le réitear an chleag an ardú agus tá 9 second fácií a móta dó Jude Gallagher tá na brístí gorma agus Patryk Adamus sa gáineáil Darug a churá na brístí bána agus in léine Darug an vertical bhanis lá buidiris agus gramí chu chéile agus an réitear well cé nach méid an dín an seo fiú an tamach náte lán choiseach sin ar fad agus réitear ráló go féráilte stoppa í leid agus tá sa ríist agus cheart aige a sníana Patryk tíiste Jude tuáin sinnig Jude tíiste vertical tre goá ceanna leis na dasog sin atá Patryk Adamus bhaidíá Jude Gallagher leis cúpla ceann na vertical bhanis a tuairt fao chéile go hálaí Jude an Jimú ceannach Patryk Adamus a se chulchan cín Paddy Adamus an tám ar fád Jude ggéir na cosahairt níos go ará Tá sé ggéire na cosah an tíiste agus ggéire an tám ceartáil agus an spás ceartáil agus 50 second agus scáhain an clogín in seo agus 10 second fáciíin a móta dó Jude a buchan cín Patryk a bula ceann das an sin fiire ceann all in sinnig Jude ceatú go as Jude Gallagher agus vertical ceatú níos áin sinnig Jude Gallagher sa móta sin agus níiad faoi níl mór an idir a bhirt seo agus
Se simú citta ag na multarín seo. It is Patryk Adamus Bhlach lia sa Gáineal Darm agus Jude Gallagher as tírón isin thread sa Gáineal Gorm. Mór natrub agus cínte de mechan slua an seo go mar de ban taineh agus sása bheits thread seo mar seo thread ítach agus be se simú céad a bhééis atrub agus céhrús an ceán seo tá hééis ceir Coughlan ceil grúchtal na chéán sé Haghighat-Jo grúchtal an dá ceán agus bhfuil háíide chúisiid go ré a chúisiid chuigur multarín seo chúisiid na chlár scór ar fádach a ní don go ben ceán seo chosilir sin idir Patryk agus Jude. Patryk Adamus as Drimnagh agus Jude Gallagher as na two castles agus couple of second le cóide le fáil ag Marta Cup agus well cóide le fáil ag Marta Cup stúd pointach as an dáhíomh na cóide pointach agus seo an bóta trí bóta idir Patryk agus Jude. Céhrús an ceán seo sin cánáil intrúnig Patryk Adamus tunig go deasa agus a bogad timp agus deasa agus bula áil an buntaige ag an chuige seacht kg an seo Gira éalú Jude gur bogad he's orange Jude a ríomh Patryk Adamus lámh sósaige he's orange Jude buntaigh deasa lámh clé réitú rá gan a bheith cas timp a níos Jude Gallagher an sin Tús má go bhirrta go just tíobóta seo íon tá dat ó ríiste Jude Gallagher lámh clé agus sinna ceann ceapan bhí Eric Donovan rális ach bhaidí sár Patryk agus bhirrta go is scíile lámh clé deasan sin ag Jude Gallagher chumá díadach na bhí Patryk Adamus a lúba agus a bhirrta go left hook sin tá gaibhú go Jude Gallagher Patryk fánach leis Á jab caite Jude ach ní aon leis éán scóráil agus McComiskey me seiste glug na bhirte nach chuid cínta cintró atá an thread seo háil mar tá sáfreid feiceáin agus tá hána man fáci idir bhirrta cup téhrú se seo mar dearma be an seanta cup críomh na héana rútal tá críomh na héana grúteigh marta go bhibh seo a cha berta firóga chluise mu go leor fin na láid seo amachchan seo Jude Gallagher agus Patryk Adamus Réitir bhfuil a rá stop tarintteach a chéile a thuirse níos móta trí agus gan éon botún ríist Jude gan deasach sin tam sin tíomh chluigeanna fu Patryk Adamus Paddy a chuil síos bhainní ísle fánachta Jude níos orange ag Patryk Adamus bhirrta cup gan méid scónaí glán sa móta seo a bhirrta go bhaine cá a lámháine Gur couple scóir lamsú agus nu doháin fáciáin a móta trí. Eiste stad náisiúnta tá muid hééis 8 cé thuirsáid na bótaí leachcheanna sin just meachan chuige 6 kg. Cecha second a begin na cos fáci a cup. Íon tá idir bhirt Dornálaíocht seo atá duna thbá. Patryk Adamus a dearach, Jude Gallagher san orm, Jude a chulach an cína trí muide, Patryk a leis. Lá Patryk, hímpelid. Agus a casta timppel an réitir ráis gan se stop a casta timppel ars go seasa sír éon go hééis seasta sír sa thread seo gotí seo Patryk a híomháin lámh deas Jude tíbheile lámh deas gur chuir seas nástachaí Patryk a brú sír spás athú cáin sé ceann cáin sé péide bhirrta go bine se gá cúpla ceann de gáing Patryk Adamus an sin Jude Gallagher seas na hastachaí seas sa móla go bhfuilin se Patryk Adamus, 10 second, George Colorton, 10 second, Chuck Weishan now, couple score le. Bhirrta go bhain tuirseach an réitir rá tíireach na bhí sé ré na chola cá an couple ceann dearnach agus stoigh hart 3 second bad said 3 second a bhí imi agus sá Fred idir a bhirrta go idir Jude Gallagher agus Patryk Adamus má mar rá mar de sú go mór leis an gáin seo mar chuig thread ítach an deachar a sin scóráil agus go bheith muid céhrúas fearhíón nó fearbhlach lia agus well Jude Gallagher agus Patryk Adamus a bhirrta go bud champagne na héireann agus dice an scéal an luas an cumas I bhí ag Marta Cup in sin sa gró trúna agus well tá mai cinnta go couple second nervhíseach I dtí héanais agus an scóir go bheith muid céhrúsa Éanachil mór daine sin seo an agus a grúte agus split decision tá 3-2 agus a grúte
ag Jude Gallagher, Siadó, agus bhfuil bhí mar rágur se anachar, agus cifannach meach tríocha I fiche seacht a bhíán I chéhváta sinna go Patryk Adamus tríocha fiche seacht, an sin tríocha a fiche seacht go Jude Gallagher, agus an sin fiche ní, fiche hocht a bhíán go Patryk Adamus, agus an dá, multóir hocht fiche ní, fiche hocht, agus bhfuil cíann se sin, bhfuil bóta grúte ag Jude Gallagher, agus mar derma dá championir tá is rub tríadó ag na multóirí agus sábót an sin a bhíán agus bhfuil champion flyweight fiche Jude Gallagher eisian na holchan cín sa rád meochan 57 kg agus sláánfágáil be championi an featherweight be Patryk Adamus championi hobbys nídig be eisian na fágáil slán nach sábóta sá Fred is a vertical agus má cínte mar de me Eric Donovan a bhí sa gáinil an sin ag Jude Gallagher go méis an ansásta le fear two castles héis an thread sin. Feic jump fáfiú ré gon carú thread agus thread dead in na híín shop sa stád náisiúnta agus glán an rópaí agus glán na cáinead an seohain agus thread shop gan deannach an seotrúna agus bhain tícín ionach feicíin agus in ceann seo ag 60 kg in seo agus a glán choirt me choirt ceart agus in ceann deannach bhí an trúna. Idir Thomas McCann as St. Paul's in Antrim agus Theo Allen as Cookstown agus Tyrone agus sú go mór sin ceann seo ceann Thomas McCann as Iarvel feriste agus fear tá taí aige treid san áit seo agus well Theo be nach taí céanna ag Theo ach be sú go mór 60 kg in seo agus mar Thomas McCann fear St. Paul's club an se nu stoíteach a hart déimtíir ach nach chuú verteach op James Tennyson cean an Dornálaí isáirtain an Ilan seo fi láthir agus Brendan Irvine tá ná cean Dornálaí amateurchasáirtain an Ilan sin mar sin tasa má tá fear St. Paul go as ar bhil feriste bhfuil se go má fear Cookstown Theo Allen Thomas McCann sa Derek agus sin den cínte go réitir in a cínte bhil ceir Theo Allen as Cookstown Tyrone bhí tíar seatlínta Tyrone an tatan Jakarta agus bhí na Mocelli agus na fearcáine le caiintead sin láile ar láíntacha go Jakarta im nach lia agus le chun David de rá gomechan ceann lá eile go trúnne fe bhfuil linn an ceann dearnach an bóta dearnach an treid dearnach an trúna seo beo ar YouTube Sport TG an nói bí lenne mádach agus neart aicsean mar an ceamór sin beidir is a Kurt Walker agus Adam Hession cean na Donnaí móra a bheits animáach agus a Donnaí Carlin seo Sport Darnaíon a hen a treid marcha se cean deartnaí cinot Thomas McCann Darragh Theo Allen Gorm agus a verticup tá a carta go fósa cup tóiste go bheice siad gintar plán go bhirtíomh Thomas ní sá beidir an ceam sin gan on scór fós fa feicein Theo brúchan cín go brúir Gira, beidir an corpú úsáid agus na hastachaí amisiún tam sin Theo Allen agus an láfa hís aige, stíl am difriúil aige agus sin ceann daspóiltin sin ag Theo Allen sin ceann bháin láfa íseal aige stíl sais na lean eisciúlacha chun daspóiltin sin aige fear Cookstown Thomas McCann fear bhéal feriste sin bhaid níos áir Thomas McCann dar sin a cosan sin go deas agus a frise an lábhaisteach an lámh clé sin ceann an tíiste feisiil chamáin Thomas McCann chad eis le Theo Allen Bhirrte go heapan i tíúisteach ar kit atáú amachchas a góir agus gan an freagur fáte go fós agus an réitear rá Thomas McCann gan a bheith casa timppla an Yumma sa máta seach gan méid catain sein níos áir Thomas McCann sin cána lena chitóg lámh clé agus an deasóg sin Thomas McCann a chluigean McCann íseal agus an réitear rá a tíoch an verticup chuil Dornálaíocht sin ceann deaspóiltin sin ag Theo Allen ceanú deas eile agus fiigh se go se brú ar Thomas McCann Theo Allen brúchan cín agus Thomas McCann an Rópín seoige ceap go sé gur spás agus beidir cúpla second tro cúpla ceann deaspóiltin sin ag Theo Allen íon dó faoi gur sé Thomas McCann faoi bhrú McCann eise lár bríd agus tógáil lá máin sin há jab deaspóilte Jane Theo Allen
Dasog tíiste, réitir olub, skill le chéile. Agus gan bheith brú. Ar an se stoppa catú se a siar. Dasog mór bud sin sinnig tíáil nach chaneáist éon cheangal a dhéine. Agus Thomas McCann is a héine chu síos de lábha. Ar spás chráth a hain. Agus tío nis an rópi. Sin ceann das, bud sin láb das. Agus tío Allen bud for sin ceann de Allen. Láb das agus tá Courtney. Thomas McCann tíocht an cíineach tuiginn se go Courtney inis. Agus in chéad óta beag nach cléachtainn sein. Is Thomas McCann agus Allen tío. Fairvel firisten le fair hírón. Fair ein truma. Dí se níos áirn Thomas McCann chétóg. Vertic up. Ook se couple second op bonide. Zegt de stag uit de gele se kan shot. Akadi shot. Treads ma. Rater roll up so kushis. Tog Tom. Ook is a busy score card top. To take the ascension. It's a second forky. Thomas McCann he's hard to keen. Can more beats of cuts in chin Thomas McCann love clay. Alien to your allen das. First in Clodagh chin. Agus is mé chéidir chuí is móta bhacamuint luas mar sin ag an vertical ach well bé sé tásta go má go dtí seo ceapan tí bháil an béidir le cúpla ceann níos smú agus a buí láide ach Thomas McCann is sacrú hain isteach sa móta seo mar te me fear is cumann an láide go déad trama le St. Paul's in ihir féal feriste agus nach as áitiháin atá go leor Dornálaí ítach takeí mach níháin a rís blianta ach a gúnaí as an tíobh sin gon Ilan ach well tíháin beis a sásta agus tá cáine an sásta go dtí seo a rális beidir bogu níos minicí agus an dasog sin nachá níos minicí seachas fa fát leis ach aine tre cátige cás go crúige ní hé a gúrin an láideocht ach catha tú an sprucha amsú agus sin tinta go beidir bháin ar a láid ach Thomas McCarthy McCann sin fáil cóirle agus rá bogan níos smú agus bheith bogan níos sciúpaí ach is caiisiní na bhéidir fiú láthir ach fecinn tú McCann de dearg 60 kg tuag bhirteo agus tíú Allen as Cookstown is hírón dar bóta fáil fiú réid agus bhog se cúpla second ar bhirt seo i tain thocrú síos sa móta seo géadbóta ní go sin sa dar bóta agus mar de mantí a bhirta go bhisteach Thomas McCann buchan cín an tam seo tíú Allen sin law of clay sin an tam sin Gé go fáta tenta go deas an tréig Thomas McCann sin bud a bhaidí sáirge tíú gur an jab sin brú Bhar ceann deas ó go ríist ag Allen McCann tíú Allen gur hol tímú ach inis go dtí seo an bhirrta go cá go deas sin is deas na hasnachaí agus lábhar sin híos ag marrta go Thomas McCann is ceann deas an bhirrta go cá sin tam sin ach ní bhhain ó bhéon scór am siú Vertical. To bar go héal tam sin. Tí bháil na sin deasóg sin. Staach gar vertical. Tugann McCann a leis. Allen gur an láh chléachá. Iaidir leis. Níos áirn sin. Tí Allen. Ceann a leis Thomas McCann tí staach an na clósa vertical finis. A bóta níos áir. Ó chulinn tí Allen ceann mór láidead ach go leor funne bhús a dí sós an sinige mar ní leis an spruch amsú. Ceann eile Clay deasóg éile McCann go deas an tam sin a bhaid níos áir sa móta seo géalú an na chuide mór sin tá tíú Allen gghearchá. Búta siar ní sé gghearháil siar na rópi sin róvinnic Thomas McCann mar na hagan tíú chun cín tuigginn se go cuachtaige nó mar go le fácií sa móta seo Thomas McCann te chun cín. Tá an chin a lámh He's a cup, agus tugann tíú Allen hands an tam sin a cup scór am siú. Táirí beanú go géir an seo. Nach ní, well, cheapain go sneas mitóg a bhín ceann sin. Ceann mór Thomas McCann ach go bhfuil Allen mitóg McCann ach an éir. Ceann deasan sin ag Allen, sé sacr leis le Thomas McCann, tá go deasan sin an lá cléige chu brú ar Allen siar an rópaí. Vertical, tar sin sa móta seo. Is nu numad bháin fácaí móta dó. Sa lábh bhfuil an tíú Allen sin ceann mór sin an tam sin. Ní chuirí an ceann sin. McCann a leis, citóg. Ceann se béidir níos múna agus le fiiciile na bhí ceann sin ceannáin sin tíú Allen fearr hírón.
Ceanháin sé deas ó ceanháin sé Kitdog. Chola score an seo cinna nach second cúpla ceann catige. McCann bug a sír cé go se cháil se choraíocht. Sara sé McCann cá an sin jab an Thompson. Fiche second go fáci acu. Sara go cá go leorn sin. Sé second fáci le sein den seo mount dó. Versa go cá go leor garach chéile. Ger cúpla score am siú de Tíomháil agus Thomas McCann. Versa go leor bhuí Gallagher a seata sér. Agus an dar bóta cleachtaín seo sa gomórta seo idir 60 kg idir Thomas McCann as St. Paul's agus Tíomháil as Cookstown as Tyrone agus bhfuil mar chonig mu ceann dead ní mór nátrub agus bhfuil bhí split decision aine nó dead nar fud Jude Gallagher an ceann sár Patryk Adamus go bheicemuid céadár san seo éidir go bhfuil rá eile duna ag na moltóirí feicimid léin a bótaí maithe feici an gotí seo agus fear intrama gonne fear hírón Tá cinnte go bheice siad é chéile beidir gríomh ola amachchan seo cha se an ceann mór se an elite se an ceann tá chola Dornálaí amateur a ggéar grúchtá sa tí seo agus se an chéad céim idirró go leorleor rudí achas rudíntaach críomh na héad rótal achas rodile críomh na elite rótal an dar lá cuine sin an dar lá go bhí dead fóver a bhés an íche bhór an seo agus chuna dé cad Greenstein is seo be se ar beoin ainaí TG Cash an báta dearnach go threads dearnach an trúna seo is Thomas McCann agus Tíomháil seo Thomas McCann dearg Tíomháil gom agus Tío uorhhaile brúisteach an cín I gur an spáis na húna steach ar Thomas McCann Barta má cágamán sin a gan éon scór Tá éis go Tíomháil buch an cín Thomas tó a géalú go deasbún Thompson agus an cóirle dúfan siad ag imrise achatábhtach sin ceann deas an sinnacha slánainn cheapain slánainn Tíomháil an sin ní chuúín táda mar é slána se sin gur ceann mór láidir a bhla agus an dá lábh teasa chéad Thomas McCann a brúch an cín tam seo an tú cin tró fur siad agus an réitearna sráilb gan bheith arint lábh síos agus ceann deasa Thomas McCann sin gur an jabbat úsá beag níos minicí sa mánta seo I ggéalú níos eise Tíomháil gur an láidir sin an cuachta agus a lábh is a deas óg úsáid deasa Thomas McCann tam seo géalaín Tíomháil go deasfuid sin ceannálaíonn sin ag Thomas McCann bhá níosár Alan teachtarás Fartu go casa le chéad an lábríd há nóiméad nóiméad bháin caite sa tíú bóta idir fear éontrama agus fear hírón gur brúchan cín a bhirrta go gur brúchan cín sa móta seo Thomas McCann brú sír Tío gur sin álan bud Thomas McCann an sin agus géalú ón cáineáil sin Tío na brúchan cín gur áil a chan dhéag leis an tam sin go jab das sciúpaí bud ag Thomas McCann Tío brúchan cín Cáineáil chuil a cháineáil feici ag McCann Tom seo in lábh das aon leis briseáil agus aon leis scór am siún sin bhfuil an ónán I gceann amháin lábh sus an éireann is chuig matí sin chuig was áardid bhirrta go go séan an sin Bhí go bhéon scór am siú bhirrta go cá sin lábh céanna isteach tíomh na clúise Réitear óg stoppa seaasa láháin éis tá tú deasa McCann sin ach Tíomháil agus hit bhirrta agus Thomas McCann bhirrta gan bheith brú síos an Thompson de réitear You're making on. Thomas McCann. That's coming leave Paul, St. Paul's Antrim, like Cookstown Tyrone. Agus Tíomháil sin skipín sin a lábh skipí Tíomháil Thompson. Agus tá a gobanis nach chuid héine, táta fécúg second. Alan brúchan cín, mar tá sin bud all in sin a dasóg. Ceann das an sin ag Tíomháil. McCannish in the ropey, vertical turshu, go up a second focus mounta, Kate and Alan score kill hall, vertical cog thrum, and chin of the dasog, love das, Ishil, a toy Tíomháil, Rater raw, stop up, Agus and Tawn chin, the Tíomháil, when you hold a shay, because any fadeless of a raw, the whole show on the deed and shot my end of the shot. The second focus just shot, the mounta shot, it's a Thomas McCann, Tíomháil, vertical cog, good thrum. Alan is Courtney Keen, Thomas McCann, a confession. I both to Courtney, both is a vertical. Agus fair. He don't like fair intrama.
agus bouta ítach is a vertigo go háir ag déireann sin agus bhfuil hit a vertigo ach ní chuúd catrach sin a cha cé thuras ló an cinenne an seo be se an simú. Sa máta Drimnagh an seo a bé muidir eslíb an nóí amárach sport TG card cheanal YouTube TG card agus go leor boutíin chuoib amárach ach bheicimiid céhrús an ceann seo idir fearr St. Paul's ní ar bhéh ferristisna Thomas McCann sa Darragh agus a Tío Allen as Cookstown as Tyrone rééis an bua agus an vertigo fáil on the bus and shot. Agus a glúte ag Tío Allen agus glúte ar fád ag chula scór ficin lí a fiche hocht a glúte ag canháin ficin lí fiche hocht ag an dar moltor tíocha a fiche seacht ficin lí fiche hocht agus tíocha a fiche seacht agus a glúte ag Tío Allen as Tyrone is choíide bhí se bhaid níos láidre bhí se holchan cín ag tib in sin an aimmert a holchan cín a cága das go minic leis an dasóg agus láidir agus choíide Thomas McCann fólam se go leorhaich a bhí Tío Allen níos fearr ná editrúna seo agus búchan cín go má agus go má fecinn tib an verticup Gomarscott agus a ceann das an sinne láh das ag Allen agus beidir an láideocht agus an stíl ní siimplí ag McCann ach an cuacht agus cinnte go chuirta Tío Allen é cúplóir sa treid sin ach go maithaige an bouta sin agus an treid sin ruútáil agus slachtar go maith háiríide ag fearr hírón agus an ansásta agus an chuúbultúir a géintún tam seo agus má dearma fi an lífa hocht fi lífa hocht tríocha fi seacht fi lífa hocht agus tríocha fi seacht agus a grúte ag feiceú cúpla ceann bulte das an sin ceann álann sin le dasog a chur McCann siar ar na rópaí agus an dechar hiochtta sin nuirta tú a fáil bulí troma mar sin sa treid sin a grúte ag fearr hírón cé go seanna se agus leanna verticup hit a verticup ag pastíáid sa treid sin a feiceú fiú an brú agus an siarhrú a bhí Tío Allen a chud ar McCann sa treid sin. Sin deire leis an action an seo nocht agus a grúte Michael gan na láh an ádaí chomunic sin is atá súlain leis agus an nóisian éimi a chan dá thornaí i tuairtaid a chéile a bé muid tuairtaid Stad náisiúnta i ríist amárach agus an chéadtreid tosún sin amárach ag go dóhéag bé seisiúnain ag go dóhéag chuoib beon seo an Stad náisiúnta agus ríist ag ceadachlog agus dá nóí ben fersin Kurt Walker treid ag seisiún a ceadachlog a neart action neart Dornálaíocht iontachain beoghíb as a Stad náisiúnta amárach a chan trúna chéad bóta agus a glúte Coughlan ceadach kg glúte eice ar Courtney Daly chéán glúte Coughlan as Monkstown. An dáceán grúte ag Haghighat as Edenderry builte grúte gomacha 5 kg a gcuine Clodagh McComiskey agus an sin dábhóta Drimnagh in ceann a bhí Harcíanna fá Jude Gallagher a grúchtal a gcuine Adamus 3-2 agus sin grúte ag meochan 5 kg ceann Drimnagh grúte ag Tío Allen as Cookstown Tyrone ag 60 kg agus sin na bótaí ar fad a einraí an seatrúna bé muidir eslíb ag go dóhéag maidir amárach.